Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» кӑларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Пурне те, пурне те ырӑ ир сунатпӑр эпир, ир-ирех. Пурне те пирӗнпе пӗрле вӑранма чӗнетпӗр. Тӳрӗ эфирта ирхи салам кӑларӑм. Эсир пире итлетӗр-и, куратӑр-и? Паллах, палласа илтӗр ӗнтӗ, паллакан ҫынсемех студире лараҫҫӗ. Алена Арсентьева. Тата Вася Васин туссем. Пурне те эпир тепӗр хутчен хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Кашни радио патне, кашни телекуравҫӑ патне. Ир-ирех пӗрле вӑранатпӑр. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа, паллах. Илемлӗ юрӑсем итлесе савӑнатпӑр паллах ӗнтӗ. Паян эпир ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки калаҫӑпӑр, туссем. Интереслӗ тема чӑн та. Радио та, телевидени те, интернет та мӗнле анчах ҫӑмӑллӑх кӗмен халь пирӗн пурнӑҫа, тем те пӗр пур чӑннипе каласассӑн. Ытларах эсир ӗнтӗ, паллах, интернетра ларма юрататӑр пулӗ-ха. Унсӑр пуҫне, паллах, халӗ наци телевидени тухнӑ эфира тухнӑ май халь ӗнтӗ, паллах, телевидени те курма пуҫларӑр пулӗ-ха. Унсӑр пуҫне, паллах, кашни ҫыннах халь хӑйӗн пурнӑҫне телефонсӑр курмасть пулӗ. Ҫапла, кӗсье телефонӗ кашнинех пур, ача-пӑчан та пур тесессӗн те тӗрӗсех пулать пуль. Ма тесессӗн ача калаҫма вӗрениччен малтан телефон кнопкисене пусма вӗренет халь. Тӗрӗсех калатӑн, Вася, чӑн та. Эпӗ те хӑш-пӗр чухне килте манса хӑваратӑп та телефона. Алӑсемсӗрех хама туятӑп. Вот, ҫухалса каятӑн. Ҫапла. Ӑҫта каймалла, кампа мӗнле хутшӑнмалла, мӗнле халь ҫыхӑну тупмалла? Ӑҫта эпӗ, ӑҫта эпӗ? Google, ӑҫта эпӗ? Эх, телефон ҫук-ҫке тесе вара. Ҫапла майпа, ҫапла-и? Ҫапла. Ну мӗнех, туссем, вот, питӗ интереслӗ, пирӗнпе пӗрле пулӑр, ирхи салам курӑр, итлӗр тата, паллах, ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа пуҫлатпӑр ҫак асамлӑ куна. Ҫапла. Чӑн та илемлӗ юрӑ ир-ирех итлесен кунӗ те ӑнӑҫлӑ иртет ман шутпа. Ҫавӑнпа та туссем эфирта илемлӗ юрӑ. Эй, тӑванӑм, тӑсса яр-ха, янра купӑс пӗрмине, тус-тӑван юрри юрлар-ха, ташлар уяв ташшине. Юратса пурне те чӗннӗ пӗрле туслӑн савӑнма, хӑнасем нумайӑн килнӗ юрласа та ташлама. Эй, тусӑм, яра пар, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савар та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, яра пар, пурте пӗрле савӑнар. Туссем, ирхи салам тӳрӗ эфирта. Сап салам. Вот паян ӗнтӗ эпир ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки калаҫатпӑр. Акӑ интернета килес пулсассӑн пӗр 10 ҫул каялла, тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ хам та ҫак интернет мӗнне пӗлсех кайман. Ҫапла эсӗ кӑна мар, ман шутпа нумайӑшӗ ҫапла. Паллах, илтнӗ вӑл сӑмаха, анчах та мӗнле-ха вӑл, мӗнпе ӑна ҫимелле, мӗн тумалла унта, нимӗн те пӗлмен эпир. Халӗ вара? Питӗ паллӑччӗ вӗт-ха ҫав чӑвашла-вырӑсла йӗркесем те. Сан халь ӗнтӗ, паллах, вӑл кулӑшла мар, пурпӗр эп ӑна калатӑп. Сан интернета ямалла ку сӑнӳкерчӗке тесе. Мӗн? Интерната? Ну, ҫапла ӗнтӗ темле. Ҫапла, ҫапла астӑватӑп. Интернет мар, интернет тесе. Халь, паллах, ӗнтӗ пурте ӑнланатпӑр. Мӗн вӑл интернет, мӗн вӑл интернет. Интернет ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк ҫапла тетел темелле. Ҫапла. Мӗн тесе калас пулать ӗнтӗ. Унта темӗн те пур, мӗн кӑна ҫук. Анчах та чи пӗлтерӗшли, ман шутпа, халь вӑл социаллӑ сетьсем. Паллах, эпир унта питӗ нумай вӑхӑт ирттеретпӗр, унта хутшӑнатпӑр, калаҫатпӑр, туссемпе, ҫӗнӗ туссемпе паллашатпӑр, хӑшӗ-пӗрисем мӑшӑрланаҫҫӗ те, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ те ҫавӑнта. Ун пекки те пулать чӑнта. Ҫапла, анлӑ сарӑлнӑ. Эпир те, паллах, социаллӑ сетьсенче питӗ нумай вӑхӑт ирттеретпӗр, тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем пӗр-пӗрин патне яратпӑр. Ак пӗчӗк тӑхтав вӑхӑтӗнчех туссем тӳрех Алена Арсентьева телефон туртса кӑларать, тӳрех вӑл. Селфи тӑватпӑр та Васьӑпа, вара вӑл тӳрех Инстаграма каять. Паллах, шӳт пулчӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн ҫапла ӗнтӗ. Анчах та ҫак социаллӑ сайтсенче ларас йӑла-йӗрке вӑл аван йӑла-йӗрке хушшине кӗмест. Апла пулин те туссемпе калаҫма питӗ меллӗ, питӗ лайӑх. Анчах каллех хӑрушлӑх пур. Палланӑ-палламан ҫынсемпе ҫыхланма, паллашма хӑрушӑ. Кирлех-и, чӑннипе каласан, ҫапла? Пурте тӗрлӗрен эпир, ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисем питӗ юратаҫҫӗ палламан ҫынсемпе паллашма. Асӑрхануллӑ пулмалла. Ку та тӗрӗс, чӑн та. Интернетра ларни, паллах, вӑл усӑлӑх кӳрет-ха пире. Мӗн те пулин тумалла пулсассӑн, ӗҫлемелле пулсассӑн, анчах та ытлашши унта вӑхӑта ирттерни те лайӑхах мар, паллах. Уссӑрах сая эпир вӑхӑта пӗтеретпӗр. Вӑхӑт сая каять ҫапла, туссем. Анчах та, пӗлетӗр-и, акӑ тӗслӗхрен сирӗн мӗн те пулин ҫӗмӗрӗлчӗ пулсассӑн, сасартӑк тӳрех интернета кӗретӗр те, тӗслӗхрен, алӑк, алӑк тӑрать ҫапла-и, пӳлӗм алӑкӗ. Пӳлӗм алӑкне мӗнлерех тӗрӗс вырнаҫтармалла тесе ыйтатӑр. Вара сирӗн тӳрех унта темиҫе пӗр пин хурав та тухать тӳрех. Аха, ку алӑка ҫапла лартма пулать, кӑна ҫапла илемлӗ вырнаҫтармалла. Тата унта питӗ нумай сӗнӳ. Тӳрех хӑвӑра кирлӗ сӗнӳне суйласа илетӗр те алӑка никам никамран ыйтмасӑр, маҫтӑра чӗнмесӗр хӑвӑрах чӑн-чӑн маҫтӑр пулса питӗ чаплӑ вырнаҫтарса лартма пултаратӑр. Ҫапла интернетра ҫав тери нумай информаци. Паллах, вӗсем ҫак информаци пӗтӗмӗшле илсессӗн пире пӗтӗмпех кирлӗ те мар, анчах та тӗрӗс шырама пӗлмелле, тӗрӗс тупма пӗлмелле, ҫав информацине суйласа илме пӗлмелле. Уйрӑмах, паллах, ачасене, студентсене ҫӑмӑллӑх кӳрет, мӗншӗн тесессӗн ҫӑмӑллӑнах унта кирлӗ хурава тупма май пур. Аха. Аристотель хӑҫан ҫуралнӑ тесе ыйтаҫҫӗ те студентсенчен педагогӗсем. Студентсем тӳрех кӗсьене кӗрсе каяҫҫӗ. Телефон кӑларма, паллах. Вара унта кураҫҫӗ вӗсем. Миҫемӗш ӗмӗрте Аристотель ҫуралнӑ. Хӑҫан пурӑннӑ-ха вӑл? Йӑлтах пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫапла, чӑн та халӗ телефон вӑл пӗчӗк компьютер пулса тӑчӗ ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫра. Ҫавӑнпа та унпа хутшӑнма, калаҫма кӑна, шӑнкӑравлама кӑна пултаратпӑр-ха эпир кӑна та, анчах та ытларах та ӗҫлеме май пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсем, ятарлӑ программӑсем пур унта. Темӗн те тума пулать. Пур енӗпе те усӑ куратпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, халӗ эпир лавккана та килтен тухмасӑрах кайса килме пултаратпӑр, пӗлетӗр-и? Ҫапла. Каллех ҫак интернет, телефон, ноутбук йӑлтах ҫак ҫыхӑну хатӗрӗсем витӗр. Унсӑр пуҫне пире те, паллах, радио итлекенсем телефонпа итлеҫҫӗ халӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ҫапла. Теприсем, тен, ноутбук уҫнӑ та унта пӑхса лараҫҫӗ пире. Ҫапла. Чӑн та, интернет ҫав тери пысӑк усӑлӑх кӳрет пире. Анчах та унӑн сиенлӗ енӗсем те пур. Вӗсемпе кӗрешес пулать, паллах. Чи кирли вӑл, каллех калатӑп, питӗ ҫӑмӑл ен, чи ҫӑмӑл енсенчен пӗри вӑл хӑвӑрӑн асӑрхануллӑ пулмалла. Паллах ӗнтӗ, ачасене, Вӑхӑтра асӑрхаттарса хӑвармалла. Ҫапла. Вара йӑлтах йӗркеллӗ пулать. Ҫапла, туссем, чӑнах та интернет пирки питӗ нумай калаҫма пулать. Анчах та ир-ирех эпир сире яланах илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Халӗ те эфирта черетлӗ илемлӗ юрӑ янрать. Мана эс текех ан шыран кӗрле. Тарайман инҫен ҫавах пулатпӑрах пӗрле. Санран пуянни ҫук та пуль тӗнчере. Пӗр ҫӗнӗ коттедж туянтӑм иртнӗ эрнере. Юратнӑ ҫынпа хӳшӗре те ҫыхма. Хальхи пурнӑҫра эс калани пур самант. Утах ҫулупа шутсӑран виҫкеле. Мана паянччен нимле пике хирӗҫлемен. Ҫавах пулатпӑр пӗрле. Санпа катаччи ярӑнма пыр хӗнтай. Епле эс пуҫтах чарусӑр каччӑ, ай-яй. Парам-и укҫа, енчӗк ман туп-тулли. Эп ҫӳлӗк ҫинчи хитре тетте мар сан валли. Эс кирлӗ мана шӑрӑхри ҫӑл пекех. Юмах ҫаптарма эс маҫтӑр пултӗресе. Канмашкӑн каяр, тен, хура тинӗсе. Чугунӗ ҫитсен тӑван ялта та туассе. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн, пӑхман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, чунӑмпа ҫӳл пекех капла. Эпир расна санпала. Ҫук вӑйпа пӑхтараймӑн, пӑхман хӗвеле, чун-чӗрене хушаймӑн ниепле, юрату вӑл асамлӑ та ырӑ юмах пӗрне-пӗри савсан анчах. Ыйтас килет пӗрмай санран, юрас тесессӗн кӑмӑлта, мӗн тумалла-ши илсе ман? Мухта ялан хӑвна, эс хаклӑмастӑн никама, мӗн чухлӗ хӗр савать сана, ан ӳркенсем ҫеҫ суйлама. Ма сивлетӗн-ши мана, эп янӑ СМС-сене, эс кураканӑн ҫийӗнчен, шел курламастӑн вӗсене. Эс ан ҫирӗппин текех, эс вӑхӑта кашни кунах сая яратӑн манпала, сан тӑрӑшни ятлӑха. Ак ҫапла эс ан кала. Ма сивлетӗн-ши мана? Ах, ҫапла эс ан кала. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи юнкун вара мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши ыттисенчен? Мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Мӗнле уявсем паян пирӗн тӑрӑхра иртеҫҫӗ? Мӗн паллӑ тӑваҫҫӗ? Камсем ҫуралнӑ пӗтӗмпех халӗ пӗлетпӗр, паллаштаратпӑр. 1968 ҫулхи ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм Союзри радиокорреспондент пункчӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1991 ҫулта Хресчен сасси хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. Вот ҫапла. Эпӗ тӗрӗссипе каласассӑн астӑватӑп-ха ҫак хаҫата. Эпӗ ӑна питӗ юратса вулаттӑм ача чухне. Халӗ те ҫырӑнаҫҫӗ пулӗ-ха ялта. Вот кайсан ыйтса пӗлес пулать-ха. Паллах, паллах, малалла паллаштаратпӑр. 2001 ҫулта Кӳкеҫ поселокӗнче Шупашкар районӗн музейӗ уҫӑлнӑ. Музей ҫак тӑрӑхра ҫуралнӑ паллӑ ӑсчах Никита Яковлевич Бичурин ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫуралнӑ кунсем пирки те палӑртса хӑварас килет тӗрӗссипе. Ҫак кун Совет тата Раҫҫей театрпа кино артисчӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Кустинская ҫуралнӑ. Кам вӑл? Паллах, эсир лайӑх пӗлетӗр. Паллах, Иван Васильевич «Меняет профессию» текен фильма пурте курнӑ пуль. Вот ҫавӑнта вӑл сарӑ ҫӳҫлӗ пике телефонпа калаҫать. Шӑпах вӑл Халӗ аса илтӗр. Вӑл та хӑйӗн хӗр тус-тантӑшӗсемпе ҫыхӑнать унта телефонпа. Ҫапла, ҫапла. Наталья Кустинская. Саламлатпӑр. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Раҫҫей спортсменӗ бокс енӗпе тӗнче чемпионки Наталья Рогозина ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. 1971 ҫулта Шупашкарта Лилия Николаевна Ефремова биатлон спорт маҫтӑрӗ ҫуралнӑ. Вот ҫапла малалла вара менельниксем пирки каласа хӑварас килет. Камсем паян паллӑ тӑваҫҫӗ-ши менельник кунне? Алексей, Анастасия, Варвара, Василий. Тавах. Ҫапла саламлатпӑр. Георгий, Илья, Лидия, Макар, Никон, Пелагея тата Сергей ятлӑ ҫынсем паян хӑйсен менельникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Эсир те туссем вӗсене саламлама манса ан кайӑр. Паллах, паллах, интернетпа усӑ курса. Макар, Никон, Пелагейӑна саламлӑр. Интернет урлӑ, интернет урлӑ та, вот, паҫӑр каласа кӑтартрӑм та кулӑш. Аха. Интернет урлӑ та саламлама пултаратӑр, ҫыру ҫырса та яма пултаратӑр. Сирӗн ҫыру шӑпах тепӗр эрнерен ҫитет вӑл. Е, паллах, тӑван радиора эпир те саламлама Ҫапла, вот тӑван радио хумӗсем вара интернетран та хӑвӑртрах ҫитме пултараҫҫӗ. Туссем, мӗнех, эпир пурне те саламлатпӑр, саламласах юрӑ парнелетпӗр. Юрӑ пултӑр. Каҫа юлнӑ куккук сасси, чарнас ҫук пулях, чарнас ҫук. Эс шутланӑ ҫулсем куккук, те иртни ман, те пуласси. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Тин ҫеҫ тухнӑ ҫеҫке ҫине сивӗ сывлӑма ӳкре-ши? Иккен утнӑ сукмак ҫине кӳршӗ хӗрӗ мар тухрӗ-ши? Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Куккук, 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 куккук. Итлер куккук сассине, итлер куккук сассине, епле мӗскӗн авӑтать, епле мӗскӗн авӑтать. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. Ах, чӗремҫӗм, чӗрем ҫунать, курӑнми ҫулӑмпа ҫунать. Ан авӑт-ха куккук, куккук, сан сассу мана пулӑшас ҫук. День 21 апреля, город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Не упустите шанс увидеть концерт прославленного ансамбля танца «Казань» с участием звезд эстрады Татарстана. Телефон для справок 51 25 20. 6 апреля очаровательная Диана подарит зрителям свой сольный концерт «Все лучшее для вас», который состоится в 18:30 в ДК тракторостроителей. Только лучшие хиты и премьеры новых песен. Не пропустите. Телефон кассы 51 25 20. Только 8 апреля состоится грандиозная ярмарка-продажа «Три цены». Носки, футболки, полотенца по 100 рублей. Одеяло, подушки, покрывало, постельное белье по 300 рублей. Куртки, обувь, костюмы и многое другое по 500 рублей. Мы ждем вас с 10 до 18 часов в Новочебоксарске. ДК «Химик», второй этаж. Кондоровские самоизливающиеся источники – это особо охраняемый экологический природный объект. Уникальные природные условия происхождения наделяют волжанку особыми свойствами, делая ее неповторимой. Волжанка – вода, созданная самой природой. Они активные, талантливые, смелые. Они отличные студенты. Самые яркие представители учебных заведений столицы Чувашии сражаются за звание лучшего. Смотрите программу «Отличные студенты» в эфире национального телевидения Чувашии каждый вторник в 20:30. Участники проекта: Чебоксарский медицинский колледж, Чувашский государственный университет имени Ульянова, Чебоксарский филиал Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте России, Чувашская государственная сельскохозяйственная академия, Волжский филиал Московского автомобильно-дорожного государственного технического университета. Партнеры проекта: Первая оптическая компания, фирма художественных промыслов «Богатыри». Ирхи хӑна. Туссем тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр. Эпир паян ир-ирех ҫыхӑну хатӗрсем пирки калаҫатпӑр. Пирӗн пата вара ирхи хӑна та ҫитрӗ-ха. Пирӗн патра. Пирӗн патра хӑнара паян Александр Николаевич Магарин туссем. Вот ҫапла. Ӑна пӗлмен ҫын та ҫук пуль. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ ирӗ пултӑр пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем, радиоитлекенсем те. Сире, хӗрсемпе каччӑсем, хӑна тенӗшӗн паллах тавтапуҫ, анчах та эпир ҫак ӗҫе пӗрле тӑватпӑр та, ҫавӑнпа паян эпир хӑна вырӑнче пулас, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ кӑларӑм пуҫласа ятӑмӑр эпир, нумай пулмасть наци телевиденипе ирхи салам яратпӑр хамӑр куракансем патне. Ҫавӑнпа та хаваспах паян сирӗнпе тӗл пуласшӑн. Паллах, пурте пӗлеҫҫӗ, Александр Николаевич Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑх ҫумӗ. Вот паян эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫыхӑну хатӗрӗ пирки асӑнса хӑвартӑмӑр. Сирӗн пурнӑҫра вара вот интернет мӗнле вырӑн йышӑнать? Интернет, телефон тата ытти те. Ну, мӗнле калас ӗнтӗ, унсӑр май ҫукки вӑл паллӑ. Паян та ҫуралса тухнӑ ачасемех мар пулсан та икӗ-виҫӗ ҫулхи ачасем куратпӑр ҫак ҫыхӑну мелпе усӑ кураҫҫӗ. Аслисем те алла илеҫҫӗ. Тепӗр чухне вот кунта пирӗн эпир вырнаҫнӑ наци телерадиокомпани вырнаҫнӑ наци библиотекинче пӗр ҫуртра вырнаҫнӑ. Куратпӑр та кунта вӗсем йӗркелесе ячӗҫ. Нумай ҫул каяллах ӗнтӗ, вот пӗр 10 ҫул каяллах ҫак ҫыхӑну хатӗрӗсем анлӑ сарӑлма пуҫласан йӗркелесе ячӗҫ ваттисем валли тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ мучисемпе кинемисем валли ятарлӑ курссем тӗрӗлсе каймалла та ҫавӑнта сертификат панӑ ҫӗрте хам та хутшӑннӑ. Хӑйсем мӗн вӗренсе ҫитнине кӑтартатчӗҫ, мӗнле вӗсем тепӗр ҫамрӑкран та кая мар ҫак интернет уҫлӑхӗнче хӑйсене питӗ ирӗклӗ шыври пулӑ пек тытакансем те пур вӗсен йышӗнче. Эппин, ҫак ҫыхӑну хатӗрӗ вӑл пуриншӗн те меллӗ, усӑллӑ. Тата пӗлетпӗр ӗнтӗ, ахӑртнех ӑна шутласа кӑларакансем шута илнӗ пуль, вӑл ҫӑмӑл пулмалла иккен те. Чӑнах та вӗт-ха ӗнтӗ, кӗрсе кайсан вӑл хӑех вӑл ертсе пырать тенӗ пек. Тата интереслӗ самантсем те пур-ҫке халь. Калӑпӑр, пӗр-пӗр япалана час-час шырасан интернет уҫлӑхӗнче, тепӗр чухне компьютера тапратса ҫеҫ ҫаран хӑех сӗнет вӑл сана ҫакӑнта, ҫакӑнта ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсем пур тет. Ҫавӑнпа вӑл икӗ енлӗ хутшӑну пулса пырать пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Эпир кӑна унпа усӑ курмастпӑр, интернет хӑй те пирӗнпе усӑ курма пуҫларӗ вӑл. Ҫапла. Ҫак япалана туян тет. Вӑл сана кирлӗрех тет. Тата лайӑхрах тет вӑл ҫак ҫакӑ тепринчен. Александр Николаевич, ман вара мӗн пирки калаҫас килет? Ман шӑпах наци телевиденийӗ пирки калаҫас килет. Халӗ ӗнтӗ мӗнле калас та, эпир пӗтӗм Раҫҫейӗпех пире курма пултараҫҫӗ. Европӑна та пӗр утӑм анчах юлнӑ темелле ӗнтӗ тухасси. Ҫак ӗҫсене тума йывӑр пулчӗ-и? Вот пирӗн телерадио куракансем, итлекенсем пурне те питӗ кӑсӑклӑ пек туйӑнать. Ҫак ӗҫ пирки кӑшт та пулин каласа хӑвар-ха. Ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки калаҫмӑр пулсан, эпир ӗнтӗ телевиденипе радиона та ҫыхӑну хатӗрӗ тесе калатпӑр вӗт-ха. Шӑп уйӑх каялла тухма пуҫларӗҫ пирӗн ирхи кӑларӑмсем. Шӑп уйӑх каялла тата пӗр-ик кун маларах тейӗпӗр пирӗн наци телевиденийӗпе наци радиовӗ тухма пуҫларӗ. Тӗнче уҫлӑхне спутник урлӑ ҫӳлтен халь килет вӑл, кирек хӑш килет, кирек хӑш ҫурт патне те ҫитме пултарать. Чӑннипе каласа кун пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ эпир хамӑрта, телевидени радиора ӗҫлекенсем тата, паллах ӗнтӗ, пирӗн итлекенсем, куракансем тахҫанах ҫакӑн пирки шухӑшланӑ, ӗмӗтленнӗ, кӗтсе пурӑннӑ ҫак куна. Ҫак куна ҫывхартма ӗнтӗ самана хӑй те хистерӗ пире. Мӗншӗн тесен енчен те пӗр наци телевидени йӗркелесе ятӑмӑр пулсан, ӑна хамӑр тӑван халӑха кӑтартаймастпӑр пулсан вара вӑл кама кирлӗ? Тепӗр чухне хамӑр Чӑваш Республикинчех районсене ялсене тухса ҫӳретпӗр те, халӑхпа тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр та. Пӗрремӗш ыйту, паллах, параҫ хӑҫан пире тӑван чӗлхепе телекурав ҫитерсе паратӑр тесе. Пире спутник урлӑ вӗсене ӗнтӗ хурласа каламастпӑр, анчах та вӗсем пур. Тутарсен, пушкӑртсен, чечен халӑхӗн, ингуш халӑхӗн тата ыттисен передачисене пӑхма пултаратпӑр эпир пӑхас тесе, анчах та тӑван чӗлхепе телевизор кӑтартмастпӑр тесе пире ятлатчӗҫ. Йышӑнаттӑмӑрччӗ паллах. Халь ӗнтӗ пӗлтӗрхи 16-мӗш ҫулхи ҫулталӑк вӗҫӗнче ятарласа пирӗн республика пуҫлӑхӗ ҫакнашкал йышӑну турӗ. Вӑл та, паллах, ӑнланса ҫак кирлӗ иккенне. Шӑпах кӑҫалтан пуҫласа вара пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен эпир ҫак пуҫлӑха ярса илтӗмӗр. Паллах, вӑл ӗнтӗ савӑнӑҫ та, ҫав вӑхӑтрах питӗ пысӑк яваплӑх та эпир ӑна пӗлетпӗр. Енчен те пирӗн куракансен йышӗ ӳсрӗ пулсан, эппин пирӗн пата ҫак ӗнтӗ яваплӑхӗ те пысӑкрах ӳссе пырать вӑл. Мӗн ҫинчен калатӑп-ха? Пирӗн, паллах, ытларах тумалла малашне. Унччен те тума тӑрӑшнӑ-ха, ҫапах та малалла тата ытларах тумалла пулать пирӗн чӑвашсем валли республикӑра, ялсенче, хуласенче, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем валли. Мӗншӗн тесен республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем вӗсем мӗн кӗтеҫҫӗ-ха пиртен? Паллах, вӗсем пирӗн республика ҫинчен хыпарсем те кӗтеҫҫӗ-ха, ҫав вӑхӑтрах ытларах тӑван культура, тӑван йӑла-йӗрке ҫинчен, культура, искусство ҫинчен передачӑсем ытларах кӗтеҫҫӗ. Кӑна эпир туятпӑр. Пире шӑнкӑравлакансен ыйтӑвӗсем те ҫакна ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Пире ӗнтӗ ку вӑл пӗр енчен хавхалантарать тата ытларах лайӑхрах ӗҫлеме, тепӗр енчен каларӑм ӗнтӗ, анлӑрах, ытларах авторсене явӑҫтармалла пулать пуль пирӗн ахӑртнех. Шӑпах ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм та малтан вӑл радиопа кӑна тухса пынӑ пулсан ирхи салам халь вӑл теле уҫлӑха тухни те ҫакнах ҫирӗплетекен утӑмсенчен пӗри тесе палӑртса хӑварасшӑн. Ҫавӑнпа сире тав ҫак ӗҫе хаваспах пуҫӑннӑшӑн, ӑнӑҫлӑ туса пынӑшӑн. Тата пӗр ҫитнӗ ятпа ҫак кӑларӑм тухма пуҫланӑранпа пӗчӗк-пӗчӗк кӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Тавтапуҫ. Ҫапла чӑннипе каласассӑн вӑхӑт хӑвӑрт иртет те сисмесӗрех пӗр уйӑх та иртсе кайрӗ. Паллах, эпир Александр Николаевичпа хамӑр калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр. Анчах та кӑштах тӑхтав туса илмелле пуль пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ итлесе. Юрӑ итлер-ха, туссем. Ҫапла, савӑнар. Уҫлӑх, ҫут ҫӑлтӑрлӑ улӑх, ҫу сӗрнӗ сар уйӑх, паян пирӗн пурлӑх. Вӑйӑ карти саланать-и, шӑв-шав лӑпланать-и, ҫӗн кун пуҫланать-и. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Вӑрттӑнлӑх санра. Пӗчӗк тӗлӗк, пуҫра ҫӗнӗ ҫӗлӗк, умра вара ӗлӗк. Акӑш пекех ярӑнатӑн, каллех астаратӑн, пӗр вӗҫӗм калатӑн. Эсӗ, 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 эсӗ! Ан пӑрах мана. Уҫӑ кантӑка. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Ан пӑрах мана. Эсӗ, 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 эсӗ. Уҫ ҫеҫ кантӑкна. Эсӗ, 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 эсӗ. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ирхи хӑна. Пирӗн патра паян хӑнара, мӗнле те хӑнара тесе, хӑнара теме те чӗлхе ҫаврӑнаймасть пулӗ. Александр Николаевич Магарин вӗсем. Александр Николаевич, вот час-часах ҫакӑн пек ыйту илтме пулать. Эсир паллах хӑвӑр та пӗрре мар илтнӗ ӑна. Пирӗн тӗслӗхрен ҫакӑн йышши спутник. Эсир вара урӑх спутникпе кӑтартатӑр пире наци телевиденине. Мӗнле майпа курма пулать-ха сире, тесе ыйтаҫҫӗ ҫапла. Ыйтӑвӗ паллӑ, шел пулин те, тӗрӗсех калатӑр. Час-часах илтме пулать. Шел пулин те тесе каларӑм, ыйтӑвне шел пулин те хуравлама тивет. Уҫӑмлах мар. Ыйтӑвӗ те хуравӗ те уҫӑмлах-ха вӑл, анчах та пирӗн куракансене питӗ тивӗҫтерекенех хурав пулмасть ахӑртнех вӑл. Мӗншӗн тесен халь спутникӗсем вӗсем чӑн та нумай, телевизор кӑтартакан спутниксем, ҫав вӑхӑтрах радиопа радио итлеме май паракан спутниксем те. Ҫакна кӗскен кӑна палӑртса хӑварам виҫ самантра. Пирӗн наци телевидени кӑна мар, наци радиовӗ те халь спутникра пур. Енчен те наци телевизорне кам та кам паян кун тӗлне тупайман, пирӗн кӑларӑма радио кӑларӑмсене итленӗ майӑн тен тепӗр хут вӗсем шыраса пӑхӗҫ те 823-мӗш номерте пускӑч ҫинче. Наци радионе итлес пулсан вара унта телевидение тата радио ҫак пакечӗсем тӗрлӗрен. 36-мӗш каналпа наци радионе пӗтӗм ҫӗршывӗпех итлеме май пур. Кунпа усӑ кураҫҫӗ те ҫынсем, калӑпӑр, Ҫӗпӗрте пурӑнакансем пирӗн пата шӑнкӑравлаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ вӗсем ятарласа ҫак триколор туриккине лартса радио та итлетпӗр, телевизор та пӑхатпӑр тесе савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн пек пулса тухрӗ-ха? Ҫак спутник операторӗсем, телевизор кӑтартакан операторсем, вӗсем тӗпрен илсен виҫӗ-тӑват организаци пирӗн республикӑра аталаннӑ. Чи нумаййи, паллах ӗнтӗ, ҫак абонентсен йышӗ вӑл эпир кӑтартакан спутник урлӑ, триколор спутникӗ урлӑ. Вӗсем те хӑй вӑхӑтӗнче конкурсра хутшӑнса ҫӗнсе илчӗҫ ҫак пирӗнпе ӗҫлемешкӗн тивӗҫ пулчӗҫ. Вӑл пире савӑнтарчӗ те, мӗншӗн тесен пӗлетпӗр республикӑра чи нумай аталаннӑ спутниксенчен пӗри. Пӗри мар, чи нумай аталанни тесен тӗрӗсрех пулать пуль. Паян кунӗнче эпир пӗлнӗ тӑрӑх триколор турники урлӑ пире республикӑра пӗр 400 000 ҫын таран курма пултарать. Шел пулин те ытти операторсен абоненчӗсем чылай сахалрах, вуншар хут сахалрах. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта мӗн сӗнме пулать пирӗн телекуравҫӑсене паян кун тӗлне ытти спутник урлӑ пӑхакансене. Вӗсем тӗрлӗ спутниксем, ҫавӑнпа та енчен те курасах тесен, паллах, е улӑштарма тивет. Ҫак операторне е вара урӑх майсемпе, калӑпӑр, кабель телевидени е интернет урлӑ курма пире май пулать ҫавӑн пекех. Е кӳршӗ патне кайса курма пулать. Вӑл та, вӑл та пек. Вот хӑй вӑхӑтӗнче 50-мӗш ҫулсенче пирӗн республикӑра, ҫавӑн пекех ӗнтӗ Раҫҫейре те пӗрремӗш телевизорсем лартнӑ чухне ӑна паян кун та ватӑсем аса илеҫҫӗ. Пуҫтарӑнса лараттӑмӑрччӗ тет пӗр килте, кино курнӑ пек вара, киносеанс пӑхма пуҫланӑ пекех пӑхса ларса савӑнаттӑмӑрччӗ тет. Паян кун та ун пеккине илтме пулать. Ялсенче кам лартса ӗлкӗреймен, эс калашле, Вася, ҫав пек пуҫтарӑнса, хӑна-вӗрле пуҫтарсах Ҫапла. пӑхаҫҫӗ телевизор. Тюмень облаҫӗнчен шӑнкӑравларӗҫ. Эпир пӗрремӗш кун кӑтартма пуҫласан, вӗсем пӗтӗм ӗҫе пӑрахса пӗр канмалли кун тунӑ ял уявӗ. Савӑнса, чӑваш чӗлхипе калаҫакан телевизор вӗсем патне ҫитнӗшӗн савӑнса, пӗтӗм ӗҫе пӑрахса, тӑван пӗрлепе пуҫтарӑнса кӗрекене ларса уяв тунӑ. Паллах, савӑнӑҫлӑ хыпар вӑл. Вӑйлӑ. Вот коллег наци телерадиокомпанийӗ халӑха пӗрлештерет апла пулсассӑн. Ну, тӗллевсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ пулнӑ та, мӗншӗн тесен концертсем е спектакльсем ӑна та халӑх кӗтет-ха. Анчах та пирӗн вӗт-ха передачӑсем те туса кӑтартмалла. Тӑван чӗлхемӗр вӑл юрӑпа ташӑ шайӗнче кӑна мар, вӑл ӗҫлӗ калаҫура та хутшӑнмалли хатӗр пулмалла. Енчен те пӗр чӗлхепе усӑ курма пултаратпӑр пулсан, вӑл пулмалла кил хушшинчи калаҫу валли кӑна мар, ӗҫ тумалли те, пӗр-пӗринпе хутшӑнмалли те, уйрӑмах тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсене хутшӑнма туса паракан мел паллах. Ӑна эпир пӗлетпӗр, ҫавӑнпа та пирӗн пата шӑнкӑравсем чылай, вӗсене эпир шута илме тӑрӑшатпӑр хамӑр ӗҫре малашне те. Пӗрле тумалли ӗҫ тесе каласшӑн. Ҫапла паллах сирме килӗшетпӗр. Акӑ шӑнкӑравсем нумай терӗр. Ӑҫтан тата шӑнкӑравларӗҫ-ха? Вот кунта Тюмень облаҫне палӑртса хӑварнӑ. Чӑн малтан та хамӑр республикӑран питӗ нумай шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ырӑпа асӑнаҫҫӗ паллах, тахҫанах кӗтнӗ мӗншӗн тесе. Теприсем ятлакансем те пур. Мӗншӗн те сахал кӑтартатӑр чӑвашла кӑларӑмсем, ун пек ыйтусем паракансем чылайӑн. Ӑна та ӑнланатпӑр, паян кун тӗлне пирӗн вӗсем хальлӗхе ҫитмеҫҫӗ, калӑпӑр. Ача-пӑча валли, ҫамрӑксем валли пирӗн пулас ҫитӗнекен ӑру валли ытларах тумалла телекӑларӑмсем хамӑр тӑван чӗлхепе. Вӗсенче вӗт ӗнтӗ пирӗн ламран лама куҫса пымалла тӑван халӑхӑн йӑли-йӗрки, чӗлхи, пуласлӑхӗ ҫакӑнта. Эсир калашле паян эпир тӑван чӗлхепе радиокӑларӑмсене итлетпӗр кӑна мар, куратпӑр та. Ҫавнашкал лару-тӑру паян кун тӗлне. Утмалли нумай, тумалли чылай. Ҫавӑнпа та вот сирӗнпе пӗрле, куракансемпе, итлекенсемпе пӗрле пирӗн ӗҫлемелли самай-самай чылай-ха. Ҫапла халь ӗнтӗ, ну чи кирли, чи йывӑррин те вӑл, паллах, пӗрремӗш утӑмсем. Ҫак утӑмсене пурнӑҫланӑ, халь ӗнтӗ малалла чӑн та ҫирӗппӗн утса каймалла. Ҫапла пултӑрччӗ теес килет. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ-ха пирӗн радио итлекенсене, телекуравҫӑсене? Вот эпир паян калаҫу пуҫларӑмӑр та ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки, интернет пирки нумай калаҫрӑр эсир. Интернет ӗнтӗ пурне те кирлӗ вӑл. Нумай пулмасть Ваҫҫа асӑнса хӑварчӗ. Алӑк лартма пуҫларӑм та тет, интернета кӗрсе пӑхрӑм тет, мӗнле лартмаллине. Пирӗн наци телевиденийӗ мӗнле майпа пӑхмалла пулнине те эпир интернетра каласа кӑтартнӑ. Унта тӗрлӗ инструкцисем те пур, йӗрки мӗнле вырнаҫтармалла пирӗн турникесене тата ытти те. Унпа та паллашма пулать. Интернет пурне те кирлӗ. Вот халь шутласа ларӑм ӗнтӗ. Пӗр япала анчах кӑштах канӑҫ памасть. Ҫак яваплӑ ӗҫ тунӑ чухне, калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра ҫынсем каланӑ тӑрӑх, нумай чухне пирӗн тухтӑрсем те пульницӑсенче рецепт ҫырнӑ чухне е диагноз лартнӑ чухне хӑйсен пӗлӗвне шута илсе мар, интернета кӗрсе кайса пӑхаҫ те лартаҫ тет. Вот ҫак япаласем паллах, вӗсем кӑштах хумхантараҫҫӗ, пӑшӑрхантараҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха ҫапах та шутласа тумалли япала. Ҫапла. Интернетра унта тӗрлӗ сӗнӳсем пулма пултараҫҫӗ. Унта темле те ҫырма пулать. Информация чи пахи, чи хакли, паллах, ӑна уйӑрма пӗлни. Ку вӑл ахаль ҫынсем валли, ку вӑл ятарлӑ специалистсем валли, пӗлекен ҫынсем валли. Унта тӗрлӗ шайри хыпар-хӑнар вӗҫсе ҫӳрет ҫак интернет тетелӗнче. Ҫавӑнпа ӑна суйлама пӗлни, кирлине пӗлсе суйласа илме, усӑ курма пултарни, паллах, вӑл чи питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир хӑй вӑхӑтӗнче наци телевиденипе радиова ҫак тӗнче уҫлӑхне тухиччен пире курас текенсем йышлӑ пулнине шута илсех шӑпах интернетра хамӑр пӗрремӗш кунтанах ӗҫлеме пуҫласан йӗркелесе ятӑмӑр тӳрремӗн онлайн ҫыхӑну мелӗпе пӑхма пулакан каналсем. Пирӗн наци телевиденийӗ те, наци радиовӗ те, тӑван радио та пӗрремӗш кунтан тенӗ пекех интернет уҫлӑхӗнче пур чӑннипе каласан. Ҫав вӑхӑтрах тата кам таван тӳрремӗн кураймасть, вӗсем валли эпир хамӑрӑн пӗтӗм передачӑна, калӑпӑр, телевидени пирӗн 5 ҫул ҫур ӗҫлет пулсан, пӗрремӗш кунтан пуҫласах пӗтӗм передача тенӗ пекех пирӗн интернет уҫлӑхӗнче вырнаҫтарнӑ. Унта архив мелӗпе уҫса вӗсене пӑхса, хаклама, ҫырса яма та пулать, хӑвӑн сӗнӗвӗсене пӗлтерме пулать. Вот ҫавӑнпа та телевиденипе радио вӑл хӑй информаци хатӗрӗ пулнисӗр пуҫне ҫакнашкал мелсемпе эпир паллах усӑ куратпӑр. Унсӑр пуҫне эпир халь ытларах та ытларах тума тӑрӑшатпӑр, паллах, тӳрремӗн ҫыхӑну хамӑр куракансемпе, итлекенсемпе. Интерактив текен япала пирки сӑмах пырать ӗнтӗ. Пӗлетӗп, тӑван радиора та ӑна питӗ час-час усӑ кураҫҫӗ. Часах пирӗн кӑларӑмра та, ирхи салам кӑларӑмра ҫакнашкал мел хута ярасса эп шанатӑп. Мӗншӗн тесен паян ҫак самантра пире ҫынсем тӳре эфирта кураҫҫӗ-ҫке-ха, пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла вӗт куракансем? Ҫапла. Ҫапла. Тӳре эфирте. Вӗсем те, вӗсем пире кураҫҫӗ, анчах та ҫак самантра вӗсем пире ыйтусем параймаҫҫӗ. Тен, вӗсем ыйтса пӗлесшӗн пуль сиртен, тен, ну, хӑнаран та ыйтмаллисем пур пуль. Ҫакӑн пек мел пултӑр тесе ҫывӑх вӑхӑтрах паллах эпир йӗркелесе яратпӑр. Тӳрремӗн ҫыхӑну, телефон мелӗпе те тӗрлӗ халь майсем пур. Социаллӑ тетелсенче, унта Одноклассники, ВКонтакте, ыттисенче. Вӗсенче те паллах йӗркелесе яратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир куракансемпе ҫывӑх вӑхӑтра тата та ҫывӑхрах пуласса шанас килет ман. Пирӗн те шанас килет. Пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире, Александр Николаевич Шакиров пирӗнпе пӗрле ирттернӗшӗн, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Хаваспах пӗрле пулма, пӗрле ӗҫлеме яланах хатӗр. Хаваспах. Тавах сире. Ҫапла тавтапуҫ. Эпир вара малаллах тепӗр пӗр черетлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Саркевел пӑхать тулта, Хитре чечек пуххи манӑн алӑра. Паян ман ҫырӑнмалла. Пӗрлешӳ керменӗ халь кӗтет сана. Хӗпӗртесе эп кӗтетӗп виҫ сехет. Курӑнмасть ҫапах манӑн чипер пике. Шӑнса кайрӑм эпӗ шӑлпа шӑл лекмест. Ӑҫта эс ҫӳретӗн нимӗн те пӗлмест. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Каллех туй куҫармалла. Татах ҫын умӗнче намӑс курмалла. Каллех сан нумай ӗҫсем. Бизнесменка хваттерсем сан сутмалла. 40 ҫулта хыҫалтан хуса ҫитет. Пурпӗрех манӑн сана шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн эсӗ пушанса Качча тухӑн мана ун чух туява. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Туссем эпир паян иререх ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки калаҫатпӑр, ҫавӑнпа та кӑсӑклине пӗлер-ха вӗсем пирки. Шӑпӑрлансем телевизор умӗнче хӑпма пӗлменни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Анчах ача виҫӗ ҫула ҫитиччен тухтӑрсем ӑна пачах кӑтартма сӗнмеҫҫӗ. Куҫ умӗнче мӗлтлекен ӳкерчӗксемпе тӗрлӗ виҫеллӗ сасӑ ҫирӗпленсе ҫитеймен нерв тытӑмне палӑрмалла пысӑк сиен кӳрет иккен. Вот. Мӗнле лайӑх. Хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ виҫҫӗ тултариччен мана телефон, телефон мар, ун чухне телефонсем пирки калаҫман та ӗнтӗ, кӗсье телефонӗсем пирки. Телевизор кӑтартманни мӗн тери аван. Кӑштах та пулин куҫсене сыхласа хӑвартӑм темелле пулӗ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫулсенчи ачан сенкер экран умӗнче кунне 15 минутран ытла лармалла мар. Пиллӗк-улттӑрисен ҫур сехетрен ытла мар, кӗҫӗн ҫулсенчи шкул ачисен пӗр сехетрен ытла мар. Сӑмах май, халь асилтӗм, пире шкулта вӗреннӗ чухне икӗ сехетрен ытла лармалла мар тесе вӗрентетчӗҫ. Халь апла пулсассӑн телевизор ҫинчи сенкер ӳкерчӗксем тата хӑрушӑрах пулмалла. Пӗр сехет анчах курма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ мультфильмсем вара черчен организмшӑн уйрӑмах хӑрушӑ. Сӑнарсен хӑйне евӗр калӑпӑшӗпе ҫавӑнпах шӑпӑрланӑн шухӑшлӑвӗ тӗрӗс мар аталанать. Чӑнах та пуҫӗсем тем пысӑкӑш ӗнтӗ, кӗлеткисем ҫӳхе. Хитре мар мультфильмсем ӳкереҫҫӗ ют ҫӗршывра туссем. Пирӗн хамӑрӑн ырӑрах та, лайӑхрах та, хитререх. Ҫапах та ачасене темшӗн вӗсем ытларах илӗртеҫҫӗ, сӑнатӑп та. Ухмахлӑхӗпе илӗртеҫҫӗ пулӗ. Пӗлместӗп пуль. Наянлӑх прогреса малалла аталантаракан тенине ытларах чухне телевизорӑн дистанциллӗ управленийӗн пульчӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Тӗрӗссипе калас пулсан, телевизор кӑларакан пӗр фирмӑна йӗркелесе яракан Юджин Макдональд рекламӑна чӑтма пултарайман. Ҫавӑнпа та 1946 ҫулта вӑл реклама шучӗпе пурӑнакан телевидени хӑвӑрт пӗтесси пирки пӗлтернӗ. Мӗншӗн тесен реклама хаклӑ телепрограммӑсем хакне кӑлараймасть тенӗ вӑл. Ун шучӗпе чи лайӑх меслет вӑл каналсене тӳлевлӗ тӑвасси. Кун пек шухӑшласан Макдональд питех йӑнӑшман, чӑннипе каласан. Анчах та реклама телевиденинчен кайма шутламаннипе Макдональд ӑна хирӗҫ кайман. Ҫавӑнпа та вӑл инженерсен умӗнче каналсене хӑвӑрт куҫаракан, аякранах сасса сӳнтерекен прибор шутласа кӑларма тӗллев лартать. Ҫакна, паллах, халь куратпӑр ӗнтӗ эпир, пурнӑҫлать вӑл. Ҫапла, пультпа эпир пурте усӑ куратпӑр, чӑн та. Вӑл ман шутпа ҫӑмӑллӑх кӳрет пирӗн пурнӑҫа. Мӗншӗн тесессӗн чӑн та ӗлӗкхи телевизорсене аса илсессӗн унта пымалла, экранӗ патне пусмалла, пускӑчӗсене унта. Кунта вара эпир паян ҫӑмӑллӑнах. Анчах та ҫав пульт час-часах таҫта ҫухалать, сӑнатӑп та эпӗ. Кам килте хуҫа? Ун аллинче пульт, теҫҫӗ арҫынсем ялта. Интереслӗ шухӑш. Хальхи пурнӑҫра телевиденисӗр пурнӑҫа курмастпӑр. Хамӑр кӑларӑма вӑрмалла тӑснӑ май унӑн историйӗнчи кӑсӑклӑ самантсене пӗлтерер-ха. Аса илетпӗр. Останкӑри телебашньӑн проектне пӗр каҫра шутласа тупнӑ. Европӑра вӑл уйрӑм тӑракан конструкци шутланса тӑрать. Ун тӑршшӗ 540 метр. Вунӑ ҫул патне ӗнтӗ вӑл тӗнчери чи ҫӳллӗ башньӑсен шутӗнче. Туссем, паллах, малалла та сире пӗлтерӗпӗр-ха, интереслӗ-интереслӗ фактсемпе паллаштарӑпӑр. Паллах. Шел пулин те, пирӗн телекуравҫӑсемпе сывпуллашмалли самант ҫывхарчӗ туссем. Ҫавӑнпа та эпир сире пурне те йыхравлатпӑр пӗрле. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче малалла ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки калаҫӑпӑр, сирӗнпе тата тачӑрах ҫыхӑнӑпӑр, сӳтсе явӑпӑр. Атьӑр пӗрле, туссем, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ирхи салам кӑларӑм, куратӑр, итлетӗр, пирӗнпе пӗрле ҫӳретӗр. Алена Арсентьева. Вася Васин, туссем. Кӗтетпӗр пурне те. Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра. Пӗрремӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать. Юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ.